Roma Mario Rama. Roma dari dulu sampai sekarang masih biskuit saja. Audio Jungle. Oke, atau dadakan lagi kerjaannya stop. DJP lagi, DJP lagi. Nah, ini KPP-nya nih. Ini KPP cuman Tambora kemarin yang Cengkareng juga. Terus Tugutannya udah. Ini KPP lagi cuman Tambora ya. Hari ini dekor mau Betawi. Masih begini guys. Mendadakan ya. Tadi siang ditelepon siang pasang. Ini gara-gara 4 juta nih lu pada nih ya. Udah penawarannya buang-buang apa nih? Nih tim huru haranya nih. Dia lagi galau diajak langsung. Jadi apa yang dapat gede jadi dapat berapa? Itu pun yang dibacain udah kan lagi. Nggak ada lagi udah yang dibacain. Roma, Roma Mario Rama. Roma dari dulu sampai sekarang masih. Dua nih. Rapi. Bersih-bersih. Selesai. Besok selesai. Jadi order jam 2, acaranya besok, berarti loadingnya sekarang. Tadi loading kita jam 4 ya? Jam 4 sampai sini jam 1, jam 5-an karena posisinya belanja bunga, guys. Bunganya bunga hidup. Ya bunga sih sebenarnya buat mini garden aja, buat pemanis sih. Karena kalau begini kan kosong banget kalau nggak ada bunganya. Jadi kayak ibarat kata kayak kuburan Bang Moldai, tanpa kembang tuh kayaknya kayak kuburan lama. Oke guys, terima kasih udah ngikutin channel Rizky Aldani. Tapi yang buat lo yang baru masuk ke video-video kita di channel Rizky Albani, jangan lupa di subscribe, like, share, komen. Kalau bisa siarin di sekitar kampung lu ya. Ada channel budaya Betawi namanya Rifki Albani. Halo guys, kalau pada pengen merit sewa aja.